μας, c'est Yassas. C'est juste? Διόρθωσαν δεν είναι για μας, είναι για σας. Ça dépend de l'heure. Εξαρτάται από την ώρα. Je suis Olivier, je vais vous présenter très rapidement notre institut de formation de niveau international qui se trouve à Lisbonne. À travers un petit PowerPoint, on peut peut-être baisser un peu la lumière. Je voudrais juste clarifier que notre objectif est double. Nous proposons d'une part de la formation pour les travailleurs de rue qui désirent améliorer leurs compétences. Οπότε οι στόχοι του Ινστιτούτου μας είναι διπλοί. Ο πρώτος είναι να προσφέρουμε κατάρτιση στους street workers οι οποίοι θέλουν να αυξήσουν τις δεξιότητές τους. Et d'autre part, des formations destinées aux personnes, des autres acteurs qui désirent connaître l'approche spécifique du travail de rue. Και επίσης έχουμε και προσφέρουμε κατάρτιση σε όποια άτομα θέλουν να γνωρίσουν περισσότερα πάνω στη μεθοδολογία του street work. Donc qu'ils soient d'autres travailleurs sociaux ou des enseignants, des infirmiers, des décideurs politiques, etc. Είτε αυτοί είναι άτομα που είναι κοινωνικοί λειτουργοί, είτε που εμπλέκονται σε πολιτικά θέματα ή λαμβάνουν πολιτικές αποφάσεις, είτε μπορεί να εργάζονται σε νοσοκομεία, είτε σε εκπαιδευτικά ιδρύματα. Un petit historique d'abord, un institut de formation, pourquoi? Γιατί κάναμε αυτό το Ινστιτούτο κατάρτισης, είναι ιστορική λίγο αναδρομή. Donc vers 2000, le réseau international des travailleurs de rue est né, d'abord avec un groupe restreint de pays, environ une dizaine. Δημιουργήθηκε το Διεθνές Δίκτυο Street Workers με 10 χώρες. Arrivé en 2012 à 48 pays non représentés dans le réseau. Και το 2012 έχουμε 48 χώρες που εκπροσωπούνται πλέον στο δίκτυο. Alors très vite, la formation a été désignée comme le but, un des principaux objectifs. Ο βασικός στόχος ήταν η κατάρτιση. Avec trois aspects, l'aspect pratique, théorique et politique. Με τρεις διαστάσεις, το θέμα της πρακτικής, η θεωρητική διάσταση και το θέμα της πολιτικής. Donc à partir de 2011, on a pu créer l'Institut de formation grâce au programme Progress. Et donc maintenant, on va essayer de le pérenniser pour qu'il devienne autonome. Το 2011, χάρη στο Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Progress, μπορέσαμε και ιδρύσαμε το Ινστιτούτο Κατάρτισης και τώρα στόχος μας είναι να το καταστήσουμε βιώσιμο. On est installé à Lisbonne. Η βάση μας είναι στη Λισαβόνα. Ah, ça c'est nos bureaux. Et donc voilà, c'est ce que je disais. On a deux objectifs. D'un côté, capaciter les travailleurs de rue. Δηλαδή, δύο στόχους έχουμε. Πρώτα, να δώσουμε ικανότητες στους αυτούς που εργάζονται στον δρόμο, στους street workers. Et également promouvoir l'approche spécifique du travail de rue en général. Και να προωθήσουμε ειδικότερα την δουλειά στον δρόμο. Oui. Την εργασία στον δρόμο. Ok. Alors, bien évidemment, plus que transmettre du savoir, on propose surtout de promouvoir l'échange d'expériences. Κυρίως δεν είναι μόνο να μεταδώσουμε γνώση, αλλά να προωθήσουμε την ανταλλαγή της γνώσης. Maintenant, on va vite passer aux activités qu'on a déjà réalisées. Θα δούμε ποιες είναι οι δραστηριότητες που έχουμε κάνει έως τώρα στο On a eu 3 workshops au cours de l'année 2012. Το 2012 είχαμε 3 workshops. Un format d'une semaine. Διάρκειας μιας εβδομάδος.
Au mois de mai, on a eu un workshop sur la participation sociale. Avec des participants non seulement de pays européens, mais aussi d'Afrique. Et aussi des formateurs qui nous viennent d'un peu partout. Ici, c'était une formatrice brésilienne. Και οι εκπαιδευτές μας, αυτή τη φορά την κατάρτιση δηλαδή, έρχονται από όλο τον του κόσμου. Σε αυτό το workshop ήταν μια εκπαιδεύτρια που ήρθε από τη Βραζιλία. Alors on a évidemment des séances en salle, mais aussi des visites de terrain et des programmes extra formation. Επίσης δεν έχουμε μόνο παρακολουθήσεις της κατάρτισης δεν γίνονται μόνο στην αίθουσα, κάνουμε και τις σκέψεις του πεδίου και έχουμε και δραστηριότητες εκτός της κατάρτισης. En juillet sur les droits de l'homme, on va vite passer. Τον Ιούλιο είχαμε ένα workshop για τα δικαιώματα του ανθρώπου. Et au mois de décembre sur le marketing social. Και το 12 το Δεκέμβριο, το τρίτο workshop ήταν πάνω στο κοινωνικό marketing. Ça, c'est les évaluations qu'on a fait faire. Et maintenant, on passe au programme qu'on a pour l'année 2013. Pour laquelle on a 4 formations qui sont encore financées par le programme Progress. Προσφέρονται 4 καταρτήσεις οι οποίες χρηματοδοτούνται από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Progress. Tu peux passer à la suivante. Et alors d'autres workshops qu'on organise au long de l'année dans les 3 langues officielles du réseau, donc français, espagnol et anglais. Που διοργανώνουμε κατά τη διάρκεια της χρονιάς στις 3 γλώσσες του Ινστιτούτου που είναι γαλλικά, ισπανικά, αγγλικά. Ok. Et parallèlement, on est en train de mettre en place aussi un programme d'apprentissage à distance, e-learning. Και τώρα προσπαθούμε να δημιουργήσουμε και ένα πρόγραμμα εξαποστάσεως, κατάρτιση εξαποστάσεως, το e-learning. Autour de 8 modules. Γύρω από 8 θέματα. Oui. 8 θεματικές. Vous pouvez trouver toutes ces informations sur le site de socialstreetwork.org. Όλες αυτές τις πληροφορίες βρίσκονται στο website socialstreetwork.org. Είναι αυτό το website που μπορείτε να βρείτε όλες αυτές τις πληροφορίες. Ici, c'est pour montrer comment fonctionnera le e-learning, mais on va s'allonger. Είναι κάποιες slides για το πώς θα δουλέψει το e-learning. En 2 mots, tu peux avancer. L'idée, c'est de mettre en contact à distance les gens, tu peux avancer, et former des classes virtuelles. Η ιδέα είναι να φέρουμε σε επαφή άτομα που βρίσκονται σε διαφορετικά μέρη του κόσμου και να προσπαθήσουμε έτσι να κάνουμε εικονικές, virtual, ας πούμε, τάξεις, ομάδες κατάρτισης. Okay. Donc ça, c'est le genre d'activité et de ressources qu'on peut avoir autour de l'apprentissage e-learning. Και μέσα στα πλαίσια του e-learning, αυτές είναι οι δραστηριότητες που μπορεί να έχουμε. Πρέπει να διαλέξεις, να απαντήσεις, παιχνίδια, συνεντεύξεις, ασκήσεις, τεστ. Και οι πόροι που έχουμε μπορεί να είναι το κείμενο, εικόνα, διάφορα μέσα έχουμε στη διάθεσή μας. Donc voilà, ça c'est nos coordonnées. Si vous voulez nous contacter, c'est institute@travailderue.org. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας, είναι αυτές οι διευθύνσεις εδώ πέρα στο ίντερνετ. Et nous, on vous contactera aussi si vous laissez votre email sur la fiche à l'accueil. Εδώ στην υποδοχή και εμείς θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας αν το επιθυμείτε. Et on pourra vous transmettre και να σας toutes nos μεταφέρουμε activités. οποιαδήποτε πληροφορία σχετίζεται με τις δραστηριότητες του Ινστιτούτου Κατάρτισης πάνω στο Street Work. Un grand merci. Σας ευχαριστώ πολύ. J'espère qu'on pourra vous voir un jour à Lisbonne, où la cuisine est aussi très très bonne. Pas aussi bonne qu'en Grèce, mais quand même très très στη bonne. Λισαβόνα και εμείς εκεί έχουμε πολύ καλή κουζίνα, όχι τόσο καλή όσο η δική σας, αλλά μια χαρά. Thank you, Olivier. This was the last presentation. Αυτή ήταν η τελευταία παρουσίαση. I would like to thank all the speakers for condensating in
a few minutes, so many information. It's not an easy task. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους μιλητές που σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα προσπάθησαν να παρουσιάσουν τι κάνουμε. Δεν είναι εύκολο το έργο αυτό, το ξέρω. And now I would like to pass the responsibility to the director of the network, Edwin de Beauvais, to some concluding words, but also to open the discussion to the floor if we have some time, and to invite Pat Bonner to join the panel for the concluding remarks. Θα δώσω τώρα το λόγο στον διευθυντή του δικτύου να πει κάποια τελευταία λόγια και να ανοίξουμε επίσης για το δώρο το λόγο προς εσάς για ερωτήσεις και απαντήσεις και θα είμαι δημιουργός επίσης. Merci Marie. Donc effectivement, voilà, nous avons eu un certain nombre de présentations que je ne vais pas reprendre tout ce qui a été dit, mais on voit bien effectivement qu'il y a quand même un grand paradoxe au niveau européen. C'est en même temps que se développe le réseau international avec ses outils, notamment l'outil de formation qui est l'Institut, et bien en même temps dans tous les pays européens, on sent une diminution des moyens octroyés à tout ce qui est projet éducatif, pédagogique, et plus particulièrement ces projets de travail de rue et des travails communautaires. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα σας πω ξανά